Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out, Time Out Special por cierto, nos ta bay repasa 2013 y tambe tur loke tin nobo cu Team Aruba. Nos invitado ta pa awe ta nada mas y nada menos que driver di Team Aruba, kende tabatin un tabatin su miho aña den 2013. Nos ta refiriendo na Trevor Eman, cu nos ta bay combersa awe. Nos ta bay pa Time Out. Kore ki nos bin bek, nos ta combersando cu Trevor. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu señor Trevor Eman. Trevor, bon bini na nos programa di Time Check. Mi ta prome di aña aki nos ta hunto. Mi ta kere si. Danki pa invitacion, Claret. Tremendo aña 2013 tabata pa boso como Team Aruba. Si, e awor e aña aki ta bay haci dies aña cu Team Aruba ta participando. Dies aña? Si, mi ta kere dies aña cu nos ta participando. Nos a cuminsa na 2004, ki men 2014 ta bay ta e di dies aña. E 2013 by far ta e mihó aña ku Team Aruba a yega di eksperensiá na Merka. Pero esei a bin ku e ocho o nuebe aña anteriornan ku nos tabatin ta pusta. Nos a krea eksperensia, nos a krea kon pa bai dilanti den e deporte i p'esei tambe e 2013 tabata asina un tremendo aña. Pabo, pabo komo driver mi ta imaginá mi ku, well, si mi koe Trevor 2004, oe Trevor awe 2014, Big difference. Wel, ami no tabata pusta na 2004 ainda, mi a cuminsa pusta na 2007. Pero bo tabata pusta Aruba? Wel, nos tabata competi, e team tabata Team Aruba fe 2004 caba. Pero e, nos, si nos, si nos compara fe 2007 pa, pa 2008 pa 2013, si, e, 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 bo ta, bo ta siña Como hopi, driver. bo ta siña hopi como driver. E, e, bo experiencia ta crece tur dia, e, y e ta bay sigui crece. E, e. Bo ta haya, bo ta haya un experiencia agradabel? Sí, sí, sigur ku sí, sigur ku sí. E, e, no solamente kore e outo òf traha riba e outo, pero e, e eksperensia di, di kompetí den, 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 den un klase profeshonal asina den, den Merka, e, bo ta konosé otro driversnan, bo ta konosé otro crewnan, bo ta konosé e, e kultura di, di, di kareda na Merka. No, e ta un, e ta un eksperensia total. Bo sa, Semper bo ta tende di profesionalismo na Merca. Merca, loke nan haci nan ke haci bon. Bo sabi si, nan ke haci bon. Ora cu nos a bay drag, di caramba, mi wete cu mi compara loke mi sa cu tin aki nan, mi spanta. Pasobra cu aynan seconds ta depende si bo ta bira campeon si of no. Ja, duizendste van een seconde. Duizendste van een seconde. Pero e no ta, e no ta, e no ta niun diferente na, na Aruba tampoco, Claret. No, mi no ke bisa esey. Locual mi ke bisa ta, E manera ku nan ta paka e ant hopi mas profesional ku na Aruba. Ja, ja. Ey ta money, plak di nieuwe Sí, sí. I nan ta bai p'e, i nan ta bai p'e. Sigur ku sí. E, e, sa, esei ta hasi e, e, e diferensia grandi na Merka. Na Merka plaka ta un ròl hopi grandi, pero bo tin hende di sinkuenta diferente estado. Juist. Na Aruba naturalmente plaka tambe ta, ta un ròl, pero e, e parti mas great na Aruba ta Kon bo por hasi e mihó uso di e plaka ku bo tin na Aruba? Pasobra ku akinan tambe ta tin un par di koredónan ku duizendste van un sekonda ta determiná ken ta gana e kareda si òf no. Kimen e e na Aruba i esei mi ta kere a prepará nos asina bon pa pa kareda na Merka ta hasi lo máksimo ku mas poko posibel. I esei ta. I bo ta gañando. No, nos esei ta esei ta kiko nos a nos a. Nos a wak, nos a maka mei. Nos a nos asina nos a pusta na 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 Aruba. Anto esei a motivá nos, oke, ban ban wak kiko kon nos por pusta na Merka i wak nos awor, dies aña despues, ainda bayendo dilanti. I bo sa kiko ta mas bunita? Bo ta wit e nomber di Aruba, bo ta pone bo riba bo pecho. E chèns pa hasi propaganda pa bo pais den un manera Ami ami ta considera e ta onbetaalbaar pasobra den cuanto revista bo abo a sali caba? Si, nos ta sali constant den revista. Pero claro, si no tabata pa propaganda Aruba, si no tabata pa core cu e bandera di Aruba y Aruba skibi riba e auto, lo nos no a pensa di haci nunca. Dus, mi conociendo bo tata, sigur cu no. Sigur cu no. Pasobra y awor akinan mi ta keda pensa riba 2013, boso ta hopi cerca. Si, Hopi, hopi nos tabata cerca, hopi cerca hopi cerca. e Mi ta spera ku 2014 nos por build up mas riba 2013, pero mi mester bisa ku 2013 tabata sigur successful di un resultado di un successful Monster Truck Show ku nos a tene na 2012. Nos Monster Truck Show ta fundraising events pa The Brut Team Aruba i i i. Henter pueblo di Aruba a sostene nos Monster Truck Show na bin wak un tremendo show, un di shownan mas grandi cu Aruba y wak. Y esey, e resultado di esey a demostra den e resultadonan di Team Aruba tambe. Na Merca, sigur, sigur. Y e aña kinan lo ta bon pa bo splica nos televidentenan kico ta e cambionan cu bo sta haciendo cu e auto, e auto, e auto nobo, esun cu bo sta apostando cu ne. Bueno, e semper nos ta en busca di mas, di mas horsepower. Awo a John Casi a a traha un par di head nobo, un par di cylinder head nobo cu nos ta bay haci e cambio ey. Nos nos motor cu nos ta core cune principalmente ta bay haya cylinder head nobo. E cylinder headnan cu tin riba e motor principal ta bay riba e backup motor pa nos tin un bon backup motor tambe. Si si e backup motor no ta full up to date no tin mucho sentido di tin un backup motor. Ke men tur dos motor ta bai mira un increase di un 20 pa 30 horsepower mi ta kere. Pero Ki ta nifica así den seconde? E ta bai nifica un mi ta spera un honderdste van un seconde. Mas rapido? Si, mi ta kere nos por mira cu e aña aki Pro Stock lo drenta tres seconde den e distancia di 8 mile. Bo ta mira el? Mi ta kere cu si. Nos mes, nos nos Mustang, e Mustang di Team Aruba a keda marká komo e Mustang mas rápido di mundu. Di mundu. Den, den, Ford. Den, den naturally aspirated. Si, si. Ke men e, nos a kore 402 na 180 mia pa ora fin di aña. Ke men ta twee honderdste van een sekonde pa nos por kore Tres. tres sekonde. Ke men mi ta kere ku e, ku e adjustmentsnan di motor i un tiki bon weer bin nos direkshon, Nos por mira e cambio di dos pa tres honderdste van een seconde y mira Team Aruba su su Mustang core tres seconde den eight mile en aki. Algo masha bunita cu nos a ripara tambe ta un ta Trevor so ta bringando pa e tres. Bo tin como un diescuatro, diescinco coredor di tras nan. Tin dieseis, diessiete, nan tur. Tur, tur y nan ta cerca di otro no. Y p'esey tambe nos mester inverti den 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 cylinder head nan nobo, pasobra nan tur tambe ta inverti den cylinder head nobo. Awor aki? Sí, sigur ku sí. Tur hende ta ta hasi kambionan nesesario pasobra ku ta tur hende ke kore tres sekondo pa prome biaha den eight mile. Ken ta bira di prome? Ya. Esei ta por mira. Bo tin un tremendo team tambe por tras. E team ta tremendo. Tremendo team serio. Kada un sa nan trabou. Osea lastimamente mi no por mustra video awor aki nan. Tin un video un programa ku nos pasa den pasado. E auto ta yega, un ta bai na e porta, un ta bai na e hood, bo sa. Torno kita, un ta bai di biaha den e motor, un ta bai na e clutch. Mi ke men. No, mi ta kere nos por. E tipo di dedicacion ei, mas si tin ke biaha pa ta wit'el. No, nos tin un team ku kasi mi ta kere nos por traha riba e auto sin mester papia ku otro, pasobra tur hende sta nan trabou, i segun mi kasi nos tur por traha riba e auto ku wowo será. I bo sa, dado un biaha bo sa kibra un record, nos ta ku bo sa di e motor a kibra. Ta dificil pa den 45 minuut bo hinca un motor, pero bo sa bay, pero bo sa hayo di mi sa cuanto coredor tambe. Si, si. Otro cosa bonito di. Esey ta ta pa poco biaha ke ta pasa bo no naturalmente bo no ta prepara pa pa un trabao asina, pero manera Claret a bisa dentro di 45 minuut pa un ora e motor mester cambia y e auto mester ta back den stage lane ke men e e e bo competidornan cu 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 ta apoya bo nan tur ke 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 wak bo core bon. Ke men nan tur a bula den, nan tur a bin yuda unda nan por, meskos ku nos tambe lo a hasi ku kualkier otro tim. Ke men e kategoria di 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 Pro Stock, di Mountain Motor Pro Stock, bo ta mira ta un kategoria hopi hopi será. Nan ta hopi hopi familiar ku otro. Mi no ta kere no tin un piesa ku un no lo presta e otro sin nan mester. Ma ripará ku e e nan ke technicians, e hendenan ta traha riba e outonan, ey, Si nan seka bo, nan ta bai seka Luchino, si nan ta bai seka Monte Calvo. Sí, sí, sí. I nan ta intercambia piesa of whatever ku otro. E ta un carisma ku bo no ta wak den e mundo di di NHRA Pro Stock. E e e categoria di Pro Stock ku ta ta kosta bo miyones i miyones pa pusta den, e e e nan e nan pit area ta wòrdu será ku un kabuya, kortina ta wòrdu kolgá, Bo no ta wak nada. Kasi e e e e fanátikonan no por wak nan traha riba e outo. Ke men e no e e. E categoria cu nos ta pusta den ta ta un hopi placentero, hopi placentero. E ta great, e ta great, e ta, ami ta haya, mi ta spera cu nan sigui e mesun formula cu Kenny Nolan sigui cu nel. Bo sa, bo ta trece famia hunto, no? Famia tin cu haci e weekend ey. Bo sa, nan ta bay wita drag y y diferente di e coredornan, vooral e grandinan a bisa mi esaki cu ta cu ta cu e pensa riba dje, nan ta prefera ADRL, awor cu nan ta bira, no si papia riba dje tambe, a dice cu el a PDRL. Pa motibu ku NHRA, e gai ki ta kore Waddle ta kore den NHRA. Korekto. Bo tin ku kore fi djaranson te ku djadomingo. Kuat si di di nos no tin e tempu i mas. E no ta bira un pleasure time. Bo ta komprende? Un quality time nos tin pasa kuné. Awor aki nan nos por. Nos por. No, e kategorianan di NHRA ta hopi. Exigente tambe. Exigente, pero esei ta prácticamente nan trabou. Nos toch ainda nos tin nos nos bida kinan na Aruba, nos tin nos negoshi kinan na Aruba, ke men si tal ta un careda unda nos mester ta na pista fe fe djamars, djaranson pa djadomingo, mi no ta kere nos lo por ta haciendo esei tampoco. Nos ta tuma net suficiente tempo pa yega shop na ora, paketá tur kos, yega e pista djaweps, djabièrnè pa nos hasi nos testing, pusta i pa djadumingu nos por ta bèk na nos kaminda pa kas. Televidente, laga nos bai un time out kòrtiku asina aki i ora nos bin bèk, nos ta kombersando mas ku Trevor Eman. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. NV Elmar ta den proseso di aktualisá nan sistema di data. P'esei nan mester tur informashon di nos tur ku ta na kas ku tin ku tin ku ta kliente di NV Elmar. Subi nan website www.elmar.aw bo ta haya tur informashon. Òf bo ta yama telefon 523 71 00, bo ta yama puntra pa customer service unda nan ta yuda bo tambe ku mil amor. NV Elmar semper pa sirbi bo mihor. Trevor, e aña kinan nos nos Team Aruba ta kore den PDRA, Professional Drag Racing Association. Korekto. Esaki ta un asosiashon nobo ku a lanta. Konta konta nos mas di e lantamentu di e asosiashon aki. E aña pasá nos tabata pusta den ADRL, òf e par di aña, dos tres aña kaba nos tin ta pustando ADRL. E promé ku esei tabata AHRA. En bèrdat nos a eksperensiá vários kambio den e sanctioning bodiesnan, pero mi ke splika esei un tiki pasobra ku e e motibu ku esaki ta pasando, Claret, ta ku henter Merka ta eksperensiando un krisis den ekonomia. I huntu ku esei e e preisnan di fuel ta subi, ke men no ta tur hende riba e nivel di hobby por bai pusta drek manera nan tabata por ántes. Awor nos tin NHRA ku si ta eksistí mas ku sinkuenta aña kaba. Nan a krea un base hopi grandi. Pero IHRA, ADRL, nan ta nan ta hopi mas yòn i i nan tin ku bin ku hopi diferente idea i hopi diferente manera pa generá plaka pa mantené e negoshi nan nan kabes riba awa. Ke men nos a kuminsá na 2004 ta pusta IHRA, nos a partisipá den IHRA pa un par di aña. E IHRA a bin ku un konsepto nobo unda nan a bai kompletamente over na un show, un booked-in show, kual e kategoria di Pro Stock no kier tabata parti di esei. Pro Stock kier a partisipá pa un kampionato, pa gana, pa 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 bragging rights, i IHRA na 2007 no kier a ofresé esei mas. Esei ta unda nos a bai over na ADRL. Ku ta un bon stap esei, Manuel? Sí, sí. ADRL ta para ambos pa American Drag Racing League komo Arabian Drag Racing League, dus na Merka i na Arabia, na Qatar.